US or uggúa mochúr profesar, íbaye Amerikar cómmonde ekkán bodda ók hotá hoiyé. Zeén niki íbaye hoitó saádde ki, 35 bosór age Amerikattú ebbe homor mazé fañssán foijjonto salaki accíl, ziín loiyóre Amerika hár ekkán dec loiyóre zititó. Ze dec loiyóre larái goittó, é dec íin loiyóre hámaha zititó. Ek éfor mazé Iranor zoriya, Iran loi larái gorónor zoriya é fañsúanottú fañsúan fél giyé, zeén niki faáctik forward bases. Larái gorédde thaimor mazé cómmosiyót óile ítara bes bodoli félaitó, besor mazé honó lussán noófan. Tóile yakélla Iranor ethékor zoriya bes bodoli ódde nofarér, éilla lussán ódde, bes bílkul dóngco ói zargói. 2 lombor, air superiority. Air superiority mani asmani hámalar mazé yó Amerika becá-becí salu accíl, becá-becí mochúr accíl. Kiyá? Asmani hámala goríbolla bóliyoré Amerikattú dhoilla bodhoilla plane, fighter jet, helicopter, nonon dhoilla jiníc ókkol accíl. É jiníc yíano Iranor muúntu fél giyé. Kiyá? Irane ebbe homor mazé 80-án foijjonto plane ókkolóre, drone ókkolóre fálaiyé Amerikar. 3 lombor, precision strike. Precision strike mani ziyót mare, ziyót mara foré, yíot zodi maredde óile full target loiyóre foittó de. Yáni ze zagar mazé mare, é zagar mazé fél noóito, éilla goríyoré foittó de yá. Tóile Amerika é strategy yíano árai félaiyé Iranor larái ibár mazé. 4 lombor, repeat victory. Repeat victory mani bar bar zititó. Yáni ze laráir mazé Amerika théng diyé, ze laráir mazé Amerika laimmé, é larái yíanor mazé hámicá zititó. Éilla zitar mazé yó ek éfor mazé Amerika fél giyé. 5 lombor, zedúkkun US or strategic ókkol accíl, Amerikar ze ze salu strategic ókkol accíl, Amerika ze jiníc loiyóre 35 bosór age lótiyoré mochúr, é jiníc íinoré bílkul lussán gorí félaiyé, é rekod íinoré bílkul dóngco gorí félaiyé Irane. Yáni Amerika duniyair uore ze fañssán jiníc loiyóre doddafa kúalaitó, ze fañssán jiníc loiyóre borái goittó, é fañsúan jiníc báñgi di félaiyé hone? Irane. Iín hone hoitó saádde yá? Amerikar ze uggúa mochúr analyzer asé, laráir uore analysis goré, laráir uore báfa sinta goré, mochúr profesar, íbaye hoitó saádde yá Amerikattú. Nizor decór mazé tákiyoré nizor decór ók hotá hoitó saádde. Yaggúaye hoitó saádde ki, yar age Amerika e fañsúan jiníc iín loiyóre mochúr accíl de. Eré corót óilde sairgán, Iranor gán só milaiyóre fañssán óiye de yá. É corót iín loiyóre Amerika becá-becí strong accíl. É corót iínoré, é takot iínoré báñgi diyé de Irane. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.